Khristian nuntakna pen i vawh banga ki-at hi lel hi. Bangbang inah Pasian i mawhsak nuam a, midang khawng i mawhsak nuam bang, i vawh banga mihing pen a ki-at hi mawk ei ve. Tua pen i theih nakpi tak kisam hi. Tua ciang Galati a lian 6 a neu 7na ah, Pasian a khem zo ding in ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Tuni tuhun hih bang dinmun i tunna pen a beisa i vawh khaici mawk ei ve. Tua ciangah dena ka gen mah bangin ah, tu laitaka prophetic prayer group sungah thungetna khaici na tuah leh, halleluiah, hih khaici pen a sawt lo a Pasian vangliatna na muh nading khaici hong hi ding hi. Nu le pa pawlkhat pen a tate uh a siat tak ciang zu khawng dawn, za khawng tep, maw taw a tuamtuam a, thumang lo khawng a om a tate a heh nop hang, a neu lai pekpek pana a tuhtuh khaici pen a nene no khawng na hi thei mawk lel ei ve. Tua ciang mihing i nuntakna sungah bang khaici tuh i hiam i cih pen nakpi tak kisam hi. Nisima i nuntak, i kalsuanna, i kampauna, i luhekna, maw taw, i ngaihsutna, tuate pen khaici a kituhtuh ahi hi. Tua ciang tuni-a i thunget zong pen khaici a tuh ihi hi. Tuni-a i thunget khop zaizaina, aw, Kawlgam a ding, Zogam a ding, mimal kim a ding, i nasepna a ding, i pawlpi a ding, i thunget ngette zong pen khaici a tuhtuh na hih lam kiphawk in. Khaici a tuh peuhmah in pen a ngah pen a khamtang hi mawk ei ve. Nang bang khaici tuh na hiam, na nuntakna sungah, na nasepna ah, na pawlpi sungah, na innkuan sungah, na tate tungah bang khaici tuh na hiam? Pasian pen kikhem thei ngiat lo hi. Bangzah ta i kihoihsak nop hang, bangzah ta i kipiusak nop hang, i nuntakna sung a hong kilang hi lel ei ve. Ken thei ing, kei siam ing, kei hih thei ing, i cihte sanga, tuate sanga bangin a thu gen zaw hiam cih leh, a beisa huna i tuh khaicite in thu gen zaw mawk ei ve. Pawlkhat pen Pasian a it mahmah ding le Pasian a thei mahmah ding, thunget hat mahmah dan in ah, Laisiangtho sim khawng hat mahmah, Pasian a it mahmah, Pasian sungnuam a sa mahmah ding bang napi in, a nuntakna pen kilamdang thei ngiat lo. Mi muhna ah tua dan ahi hanga pen, kuama theih lohna a tuh khaici pen a kilang hang ko khei lel ei ve. Pasian pen kikhem thei lo. I nuntakna sung hong piang thute pen a beisa huna i tuh khaicite na hi mawk ei ve. Pasian pen kikhem thei lo. Khristian i nuntakna sungah pen i gen sanga bang khaici tuh ka hiam cih pen kisam zaw hi. Halleluiah. Tua pen i ki careful ding, i kidop zaw ding le tua khaici hoih i tuh theih det ding nakpi tak kisam hi. I khaici tuh a hoih a le pen i ut zong i ut kei zong, i deih a i deih kei zong, a hoih pen hong po kheh ding hi mawk ei ve. Tua cianga Khristian i nuntakna pen Pasian muhna ah i khaici tuhtuhte tua hi ve, a thupi zaw. Na tate tungah kamsia bekbek na paupau a le, na tate tungah thu hoih lo bekbek, vengte hoih lohna, kuakua hoih lohna na gengen a le pen hong lian uh ciak ciangah amaute tua dan suak ding hi lel ei ve. Bang hiam cih leh nang tua bang dan tuhtuh, khaici tuhtuh na hih ciangah a hun tak ciangah hong po kheh hi mawk ei ve. Cih tak Lai Siangtho in ah tuh hun om a, at hun om hi ci. I tuh hun laitaka a hoih i tuh a le i at ciang a hoih kingah ding pai. Halleluiah. Praise the Lord. Tua in ah prophetic prayer group ah tu in ah i thungetna, tu prophetic prayer group sungah i thungetnate pen ka gen zel mah bangin ah Kha Siangtho makaihna ngiat tawh kha sungah thungetna ahih manin ah hih kha sungah khai na tuhtuh pen ni khat ni ciang na nuntakna sungah hong kilang hamtang ding hi. Tua in ah Galatia lian 6 a neu 7na, Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Leitung pumpi khaici na vawh a leh sihna ngah ding. Kha Siangtho deihna maw, Kha Siangtho deihna khaici, tu in ah kha sungah thungetna, tuni i thungetna hi pah hi. Halleluiah. Hih zong Kha Siangtho deihna khaici a tuh na hi hi. Na tuh a leh ni khat ni ciang hih kha thupha pen ngah hamtang ding cih pen Lai Siangtho in ah za a za a mah kha ni. I vawh bangah at kik ding cih pen Lai Siangtho in hong gen ahi hi. I vawh vawh hangah at ngei lo ding cih hi lo hi. I vawh nak a leh at hamtang ding hi mawk ahi ve, Lai Siangtho in maw. Khaici pen i vawh a leh pen at hamtang ding. At lo a hi thei lo. At lo peuhmah a om thei lo. Ki-at hamtang. Ahi hangah tua khaici i vawh pen a hoih i vawh a leh a hoih ki-at ding a, a sia i vawh a leh a sia ki-at ding hi. Tua in ah na khaici vawh in bang hiam, bang khaici vawh na hiam, ute naute? Tua in ah hih khaici a beisa in ah ka vawhvawhte deih nawn keng ci i cih thei lo. Tua i thei lo. Lai Siangtho in ah tua dan a gen lo. I khaici vawh banga pen i nuntakna sungah piang hi. A neu 9-na, tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Na hoih sep ding cimtak ken. Lungkia lo a i sep nak leh a hun ciang. Hih tengah kong gen uh bang, a hun ciang cih pen hong ciaptehsak le uh cin. Hun khat nei hi. Hun khat nei hi. Pasian hun khat neisak hi. I vawhvawh hun om a, i atkhiat hun Pasian in neisak hi. Tua i atkhiat hun a tun ma i lungkiat loh ding nak pen thupi hi. Praise the Lord. I atkhiat, i atkik hun a tun ma in ah i lungkiat loh ding nakpi tak kisam hi. Pawlkhat pen a at hun tung nai lo, lungkia paina, gaklak lo paina, kalsuanna ah man nawn lo hi. Sepna bawlna pen peng leng ngawp thei hi. Lampial ngak zo lo ahih manin ah lampial tampi tak om hi. Ahi zongin ah tu-in ah Lai Siangtho in ah, tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Tua hun pen ngak zawh sawm hi, ute naute. Tua hun na ngak zawh kei a, na law luat a leh hih hun a na ngah ding thupha pen tan thei hi teh. A hun a tun masiahsiah lungkia lo taka na hoih sep ding cimtak lo ding hi lel ei ve. Halleluiah. Praise the Lord. A hun a tun masiahsiah i sepna pen cimtak lo a sem, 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 sem ding mah. Khatvei ciang Zekai si a le a bang ci dan Pasian in kei hong mangngilh phial ta hia ci kha mah ni. Ahi zongin ah ute naute, lungkia ken. Lungkia ken. Lungkia lo a i sep nak a le pen a hun tak ciang, halleluiah, i tuh bangbang pen ki-at hamtang. Praise the Lord. Woo! Halleluiah. Tua manin lungkia lo ding hi, ute naute. Lungkia lo ding hi hang. Tua manin dan a kong sim vat Lai Siangtho sungah bang ci, Late nambat 126, a neu 5-na, khetui tawh khaici a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in. Khaici tuhna a tuamtuam om mah hi. Late Lai Siangtho sungah a gen pen in ah bang khaici hiam cih leh khetui khaici maw ve. Khetui tawh khaici tuh. I khaici tuhna ah sepna, bawlna, kalsuanna, hehna, tatna, maw tawh a tuamtuam i khaici tuh dan kibang kei. Ahi hang Late nambat 126 a neu 5-na ah khetui tawh khai a tuhte. Tu-in ah khetui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in. Kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding uh hi. Tuni mahmah thungetna sungah Topa in a bang hopih hiam cih leh khetui tawh khaici a tuh peuhmah pen nguak suak peuhmah lo ding. Khetui tawh khai a tuh peuhmah tuni in ah hih kammal Lai Siangtho na nuntak hong tung taktak ding cih pen tu-in ah za a za ngen ngam. Halleluiah. Praise the Lord. Tu-in ah hih kammal tawh Pasian in i thungetna sungah, thunget sungin ah Topa in ah hih kammal tawh hopih. Khitui tawh khaituhte. Na khitui tawh na khaituh, na khaituhna Topa in lungdamna tawh ngahsak ding hi. Halleluiah. Lungdam a kitona tawh buhlomte pua a na ciah hun ding pen Topa in a hun seh hi. Lungkia ken, na khituite Topa in ah mangngilh lo hi. A mawkna suaksak ngei lo hi. Ni khat ni ciang, a hun tung ciang, a hun Topa in seh hi. Lungdam in kikona tawh buhlomte pua in Topa in ah hong ciahsak ding. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ute naute, tuni prophetic prayer group sungah i khaici tuhna pen i muhsa tampi tak a om mah bangin ah a lamdang na lianpite mu toto lai. Prophetic prayer group sungah pen nasia takin ah Topa in ah na hong sem in ah, hih tungtawn in ah i Zogam nasia takin ah hong kilamdang ding hi. Hong khang ngiat ding. Halleluiah. Hih tungtawn in ah mimal kim, nasepna, pawlpi, kha sungah a lamdang tak khang ngiat ding hi hang. I khaici tuhna pen nguaksuak peuhmah lo hi. At hun pen om hamtang hi cih pen tun a thakin hong gen nuam hi. Lungkia lo taka na hoih i sep nak leh a hun ciang tua a hoihte i nuntak sung tung kik ding. Praise the Lord. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Prophetic prayer group sungah tuni ciang nong kihelna Pasian mangngilh lo hi. A beisa hun a na neu tungah kipan thungetna Topa adingin ah na kipiaknate Topa in mangngilh lo. Pasian ading na hoih na sepnate Topa in mangngilh det lo hi. Lungkia lo takin ah sem lai ding hi teh. Topa tawh lungdam kohna khat bei nei lai ni. Praise the Lord. Eite Pasian pen i kiko ciang hong za thei Pasian hi. I kiko ciangah hong za thei lo Pasian hi peuhmah lo hi. I kisapnate a sem zo, a sem thei Pasian hi mawk ei ve. Tua ciangah hih tengah Galatia lian 6 a neu 6na. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep naknak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Tua ciangin hun hoih i ngah simin midangte tung a hoihin i gamta ding a, a diakdiakin thu upna sungah innkuanpihte khempeuh tungah a hoih gamta ding i phawk den ding hi ci. Khatvei i heh ciang, i lungkim loh ciang, na hoih sep ding, thupha bawl ding cih khawng i lungdam zawh loh ciang pen hamsa mah kha ding hi. Ahi hangin ah hih Pasian kammal phawk ding hi. I hehna tawh khaici tuh leh tua hehna mah kingah kik ding. Thangpaihna khaici tuh leh thangpaihna mah kingah. Mawhmaisak zawh lohna khaici tuh leh tua mah kingah kik ding. Muhdahna khaici tuh leh tua mah kingah kik ding. Mi gensiatsiatna khaici tuh leh tua mah kingah kik ding. Tua ciang i nuntak sung bangbang hong piang ahi zongah pen hehhuai mah, maisak zawh ding kei mah, ahi hang a hoih sep ding cimtak lo ding hi. Halleluiah. Maisak huai vet lo. Ahi zongin ah maisakna khaici na tuh leh. Praise the Lord. Hehhuai mahmah, ahi hang lungdamna khaici na tuh leh, nuamna khaici na tuh veve a leh, lungkia lo taka na tuh veve leh, thangpaihhuai mahmah, ahi hanga tua sanga itna khaici na tuh veve leh, lungkia lo taka itna khaici na tuh veve leh, ni khat ni ciang tua mah a ding na hi hi. Halleluiah. Praise the Lord. Cimtak kei ni. Na hoih sep ding cimtak kei ni. Mite i kiang i pamte na bangbang a gamta hi zongah pen a gamtatna ciatciat vua a sang ni le ni. Min tua dan gamta aite kei hong gamta ning ci peuhmah ken. Min tua dan pau aite, min tua dan nasem aite ci kei in. Na hoih ahih nak leh pen, Pasian deihna tawh kituak ahih nak leh pen, kuakua a sem kei uh, a bawl kei uh, a gen kei uh, a pau kei zong, na hoih Pasian deihna ahih nak leh pen, khaici tuh sawm den in. Halleluiah. Praise the Lord. Tua leh pen ni khat ni ciang, ni khat ni ciang, a hun ciang, a hun ciang i at hamtang ding hi cih pen tu-in ah Lai Siangtho in ah hong gen hi. Khatvei ciang na hoih sep det ding pen hamsa hi, hamsa hi. Hamsa mahmah hi. I kim i pamte i nuntak kalsuan zia in zong pen, i lawm i ngualte i nuntak kalsuanna in zong pen, ei pen i nasep hong khel vatvat thei hi. Hoih tak a i kidop kia leh. Ahi hanga Pasian sehsa hun dong cimtak lo takin ah, ka Pasian nasep mahmah citak takin ah, thuman takin ah pai ning ei, ci-in. Kuakua koi bang dan a gamta a kalsuan ahi zongin ah, a thugen ahi zongin ah, kei Pasian deihna bangin ah gamta in ah, kalsuan in ah, citak takin ah, thuman takin ah pai ning ei ci. Tua dan a na kalsuan sun nak leh pen, ni khat ni ciang a hun a tun ma bel, a migilote nangawn, misiate pen a daupai Jordan kek tawh kibang kha ding hi. A ut banga pau, a ut banga gamta teng pen a daupai kek zaw tawh hong kibang kha ding hi. Ahi zongin ah na hoih sep ding cimtak lo a i pai nak leh. Praise the Lord. Topa na ni khat ni ciang a ngah ngahsak ding. Topa tawh kikona nei ni. I vekpi na i mai hong in a maw. Lungdam ung Topa, tuni ka sepsa, ka khaici tuhte hong nguak suaksak lo a, hong manggilh lo Topa na hih man lungdam ung ci Topa tawh kikona nei ni. Halleluiah. Labaraba sikete. Hong manggilh lo Pasian hi.